Shonan tur felis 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 atardi nos ta den nos programa di si nos ta den nos programa di deporte di tur dia di siman awe ta djaweps awe ta djaweps diestres no Feliciano awe ta djaweps diestres manera custumber no yo no mester spanta. Manera kustumber nos tin nos notisianan di deporte di djaluna pa djabièrnè aki na Bos di Boneiru. Awe tambe ku un par di informashon di deporte ku nos a kompilá pa trese dilanti pa bosnan. Anto nos ta siguiendo e desaroyo di stadion tambe hopi djaserka kon henter e trabounan di desmantelashon di nos stadion di Kralendijk kon tur kos ta kanando. Tambe interesante nos kuminsá manda un saludo pa Erika Mercera. Incansabel. E ta ei, si, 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 mi ta tin contacto cu ne awe mainta. E ta ta siguiendo un curso, no bisa el a bisa mi por contesta telefon den siman, pasobra e ta siguiendo cierto cursonan. Bo mi sa, Erika ta sigui upgrade su mes, bo comprende? Nos tin Feliciano, el piloto tambe den studio hunto cu nos. Awe nos a pone muziek pa toca? De buricunan no tin, no ta tin un. Don Juan di Comper. Don Juan, si, ban, ban cu Don Juan, Don Juan di Comper. Mi tan Don Juan, mi tan Don Juan, mi te tira piropo muchanan lo caya den. Mi tan Don Juan, mi tan Don Juan, mi te tira. Asina nos ta e homber Don Juan, awe Ami ta sinti un Don Juan oye. Felicia, abo tambe ta Don Juan? Sí, sí, sí. Ah, bo, kon, kon a para ke buriku no? E nan ta rabia te na Aruba ya ku buriku. A ken pari di ora bo yega Aruba mane nan di. Pueblo miskiña. Ora bo yega Aruba na nan di sini ke bo yega topa ye mucha ta kana rond di sini nan ta bisa nan sini ke esei ta e imperio nobo di e burikunan di Boneiru. Kon? Kon? Bo sinti asin kabes. Buriku, buriku a bai mula machete aya na Aruba. Cuatro burico bay mula machete. Bo. Si, nos ta den nos programa, nos ta ranca sali. Awe nos tin, laga nos wak ki nos tin. Nos tin, awe nos ta bay cu e parti atletismo. Nos ta informacion di parti di atletismo nos ke comparti cu bosnan. Manera bosnan sa tabata tin e un grupo di e E e laga bisa e team di atletismo ku nos tin di SV Athena nan a bia pa Kòrsou den e den siman ariba ya kaminda bastante mucha a bai pa nan partisipá den e kompetensianan di atletik ku tabata tin ku a tuma lugá aya na Kòrsou. Pa den e kareda di nan nan ta yam'el e nan a partisipá den e kareda Auto Trupial Classic binti 23 E a logra, nan a logra bin Boneiru ku diesnuebe medaya, un pabien na e organisashon di SV Atenas na e orguyonan. Anto e premionan a keda partí den siguiente forma pa e muchanan, den e premio Trupial Classic, Relay Mix U nuebe ta brons, Relay Mix U diesinku zilver. Esei ta Boneiru a haña. Individualnan den U shete bo tin Yvonne Estanista riba 60 meter zilver, long jump tambe el haña zilver y 400 meter el a haña brons. Bo tin U diesinku Shenrick Smith cu a core den e caredanan di 800 meter el a haña brons. Bo tin U diesshete tambe Esteban Medina Di tambe kore riba kuatershen meter el a haña zilver e den e bula long jump tambe el a risibi e medaya di zilver di plata. Den open Gilbert Lai a kore kuatershen meter y el a gana el a haña medaya di zilver. Individual pa hende muhé tabata den I nuebe, Fianisha Oliana bòl trou goud, ke men di el a den tiramento di bala el a haña oro, den long jump tambe el a haña oro i tambe den 60 meter tambe el a haña oro. Bo tin den U 15 Rovienska Ves a haña Medaya di zilver riba 80 meter y den Open Laijaira Pieters a core shen meter el a yega el haña brons, den long jump tambe el a haña brons y tambe den 400 meter tambe el haña evidencia el haña oro. Den Master Alfred Burgos riba shen meter haña oro, Alfred Burgos haña oro riba shen meter, den Kogel. El a haña plata i den sper, tira sper, el a haña plata. Total ta un diesnuebe medaya ku Boneiru a bin kuné. Boneiru bèk ta e muchanan a bin kuné. Ta nan a bin ku sinku brons, nuebe plata i sinku oro, kual ta nan por mira tras tòg riba un bon presentashon. Mientras tantu Feliciano a pasa e potrètnan tambe di e algun pòrtrètnan ku nos a haña di e partisipashon kompetensia di Boneiru su muchanan ku a bai kore den e kareda di Auto Trupial Classic 2023 aya na Kòrsou. Sigui traha duru pa asina nos por logra mas medaya tambe den futuro ora ku e muchanan bai partisipá den eksterior. Nos tin tambe, laga nos wak, nos para ketu un ratu tambe na Bonaire Day Cup, Copa Dia di Boneiru. Nos a djis trese esaki dilanti tambe, pasobra ayera nos a haña un par di yamada despues ku programa sera. A nan a puntra ta kon e standing tabata, kon el a keda di e dos gruponan. I el a keda lo siguiente, ku manera nos sa den grupo A di Bonaire Day Cup bo tabata tin Vespo, Atletico, Flamingo, Vitesse, Uruguay i Atletico Tera Kòrá tabata forma parti di grupo A. I e sekuensia ku nos a duna bo asina nan a kaba tambe, kaminda ku Vespo a kaba na promé lugá den e grupo aki ku kuater wega hungá ku dies punto. Y bo tin Atletico Flamingo a siguiele cu cuater wega hunga nan tin nuebe punto y Vitesse cuater wega hunga tambe tur hunga cuater wega tin seis punto el a caba na di tres lugar y Uruguay a caba na di cuater lugar cu tres punto for di un wega so a gana y bo tin Atletico Tera Cora no a gana niun wega esey ta e team di Alipio, no, di Alipio no, di Ibis Rose. No a gana niun wega ke men nan no a logra klasifiká pa e parti di play-off ku tin ku kuminsá den luna di ougùstùs. Anto den e otro grupo nos tin, Feliciano bo por buta nan riba pantaya? Si, den e otro grupo, grupo B di Bonaire Day Cup, Kopa Dia di Boneiru, ei den tabata tin, si, ta tin dos. Tin grupo B tambe. Den Grupo B bo ta tin seis ekipo ku a partisipá, a kompetí ku otro den Grupo B, kual ta Real Rincon, Estrella, Young Boys, Arriba Peru, Juventus i tambe Independiente kual ta Independiente ta un di. Liga di Nashon. Sí, bo no tin esun otro? Wak ku tòg den pitu mi por logra share ku bo. Mandele pa bo, pa bo por hañ'é, nos por but'é. Nos tin, sí. Independiente ta e ekipo nobo ku ta den forma parti di FFB. Den grupo B, manera nos a bisa bo, Real Rincon a kaba na promé lugá. Nan a kaba ku nan hunga sinku wega, nan a gana tur nan sinku wega, nan a kaba ku diesinku punto, sigui pa Estrella ku a pèrdè solamente un wega, nan a gana kuater, nan a keda ku diesdos punto na di dos lugá. Young Boys na di tres lugá ku shete punto. For di dos ganá un empatá i ariba Peru sorprendente a gana dos wega kual a keda na di kuater lugá ku seis punto. Juventus ku ta ekipo di Alipio Gulu a keda na di sinku lugá ku kuater punto i den bòm e Independiente komo ekipo nobo ku ta den FFB a keda ku sero. A keda ku sero punto. Aki rato Feliciano ta pone riba pantaya personanan ku ta sigui nos via di televishon tambe. Esei ta e, sí, awor ke si el añel a buta riba pantaya pa personanan ku ta sigui nos via Facebook, via YouTube, via kanal 74 di Telbo, anto i tambe via Sci-Fi kanal 6. Si no mes? Ah, nos ta ei si. Mesora tambe nos ta keda pa loke ta e partisipashon di Boneiru den Nation League. Weganan ku ta programá, nos ta pasa pa e parti di Nation League. Feliciano tin e potretnan tambe, personanan ta sigui nos por mira riba pantaya. Si, ta esei so. Di Nation Leagues, di e selekshon di di kabayeronan ku na Boneiru su kompromisonan ta den luna di sèptèmber, kual e promé wega. Pa loke ta trata e parti aki ta dia diesun di sèptèmber e selekshon di Boneiru tin ku hunga kontra Sint Martin, no Sint Maarten, Sint Martin ku ta e parti franses. Boneiru ta ku nan, nan ta den nan ta den e grupo huntu. Dia 12 di òktober Boneiru tin ku enfrentá e otro ekipo ku ta, si nos no ta erá, ta Anguilla. Nan tin ku topa den e grupo aki tambe. E weganan ke ta bai tuma lugá, nan tin ku hunga na kas, un wega na kas, un wega pafor di kas. I e promé wega di Boneiru ta pafor di kas, nan ta hunga na Sint Martin. Supuestamente nan no spera ku ta na Sint Martin pasobra nos no sa ku Sint Martin lo tin un stadion internashonal. Si no ta asina e por ta nan por skohe pa hunga tur e dos weganan ku Sint Martin tin ku hunga kontra Boneiru e por skohe pa hunga na Boneiru mes tambe. Nos no sa. Por ta. I bo tin tambe aya bandanan Boneiru ta enfrenta Anguila, ta Anguila mes nan ta bisa nos aki? Anguilla Football Association, sí, korekto. E di dos wega di e diesdos si ta na kas kontra Anguilla i despues e wega di tres ku Boneiru ta hunga nan ta hunga kontra Anguilla atrobe, pero esaki ta na Anguilla, segun e skema aki nos a supone ku ta na Anguilla mes nan lo hunga kontra esei ta dia 18 di novèmber. Anto dia 21 di novèmber Boneiru ta hunga kontra Sint Martin. E wega ei sigur sigur mester esei si ta na Boneiru nan ta hung'é. Esei ta e kuater weganan ku Boneiru tin ku hunga den Nation League. Si e kaba na promé lugá den su grupo e tin e ta pasa direktamente pa Liga B. Aso aktualmente Boneiru ta den Liga C. I si nan sali number uno den nan grupo, direct nan ta pasa, nan ta sali for Liga C bai den Liga B. Si nan sali number dos, nan tin ku hunga un play-off huntu ku esunnan ku a sali na number dos den e otro gruponan i wak for di djei nan e posibilidatnan tei pa nan yega tòg Liga B. I segun mi tin algun partisipashon, kompetensianan mas manera. Ku nan esei mi ta bai wak pa bosan, mi ta trese el sigur sigur dilanti bosan. Importante ta pa Boneiru gana su weganan, kaba na promé lugá, ya e ta bai forma parti di e e ta bai forma parti di Liga B den e ekiponan un tiki mas na nivel un tiki mas alto, esei ta nifiká ku outomátikamente riba papel bo nivel tambe a subi, anto bo ta bai enfrentá paisnan un tiki mas ku ta un tiki mas desaroyá den futbòl tambe. Bo por asta topa bo ku selekshonnan manera di Kòrsou, depende kon bai ku Kòrsou tambe den Liga A. So si nan no alkansá bon den Liga A, nan ta bai Liga B. Di e parti di Liga A si, einan ta e promé seis ekiponan, si nos ku kaba den nan gru na e promé lugá den e gruponan, ta haña derecho tambe pa hunga den Copa America, Copa America di 2024 ku ta programá pa tuma lugá na Merka. Manera nos bisa bo ku. Esei ta e situashonnan ku tin pa loke ta trata di e weganan ku tin pa nan hunga. Mientrastanto, Luciano Messi a yega Miami pa forma parti di e selekshon di Inter Miami. Ayera ku ta djarason el a akudí na e promé sekshon di training di Inter Miami. Hopi espektativa tin aya na Miami i henter na Florida, henter Merka mes ku e yegada di Messi pa hunga den MLS i tur kos ta programá ku pa djadumingu awor nan lo bai ta nan ta bai presentá Messi ofisialmente dilanti su fanátikonan di Inter Miami i tambe sperando tambe riba su debut ku e Ekipo di Inter di Miami ayer a la bai tren el a yega masha hopi hende di prensa mes tabata ta tin ta warda su yegada ya na na e veld pa e su prome seccion di training el a yega el a bai haci testnan medico ke ta tin ku mester a haci y despues. el a tuma parti na e trainingnan di e coach Argentina. E coach di Inter Miami tambe ta di Argentina e ta. Anto nan a ekiponan ke men ya nan a train huntu i nan ta wardando riba su debut tambe den Inter di Miami. Tambe nos kier bisa bo tambe pa bin bek riba Copa Dia di Boneiru ku informashon ku nos haña aki tambe. Nos tin ku bisa bo ku pa e weganan di playoff ku ta programá pa kuminsá den luna di ougùstùs nos no haña e fechanan ku e weganan ta tuma lugá. Bo tin ku Vespo lo sali topa ku Arriba Peru. Vespo ku ta number un den e grupo A ta topa e number kuater di grupo B ku ta Arriba Peru. Bo tin ekipo di Real Rincon ku ta number uno den grupo B ta topa e number kuater di grupo grupo A ku ta Uruguay, Real Rincon kontra Uruguay. Bo tin Young Boys kontra Atletico Flamingo, Atletico Flamingo ta number dos den grupo B, Young Boys ta number tres den grupo Grup, no, Atletico Flamingo ta number dos den grupo A y Young Boys ta number tres di grupo B. Y e otro wega ta bay entre ekipo di Vitesse y tambe ekipo di Estrellas. Nan dos ta topa otro. Esey ta e ocho ekiponan cu ta bay topa otro den e kwart final. Di Copa Dia di Boneiru. Kedando riba futbol, ayera a tin dos encuentro masha interesante mes pa loke ta Copa Oro. Copa Oro, ya hopi hende no ta siguiele den nos regio aki masha, foral aki bou pero na Merca, Mexico, e paisnan cu ta participa si tin basta. Nan ta siguiendo e weganan. Ayera ta tin e weganan di semifinal kaminda Panama a enfrenta den e prome wega a enfrenta Merka. Un wega no tremendo ka tuma luga. Un wega hopi hopi bunito futbol. Nos a mira bon bataya di tur dos banda. Un wega ka bataya yega te final di prome nobenta minutnan ku empata na sero. Despues a bin e parti di Alegrashon, verlenging, manera nan ta bisa, den e prolongashon, prolongashon. I aki nana e ekipo di Panama a sa di bai dilanti. Durante di henter enkuentro ekipo di Panama a a yega na hinka dos gol, pero nan tabata ta offside. Pero den e prolongashon nan a bolbe bin ku un gol bai riba uno sero, pero un rato despues, na di nobenta i nobenta i nuebe minüt, Di ke men di wega ekipo di Panama a hinka nan gol, pero un rato despues na shen sinku minuut di wega tabata Merca atrobe ku ta empata e partido. Un bunita gol di e hungador Ferreira di Merca riba un bala ku su kompañero a kòp di laire p'e. I den un forma, den un style di folly, el a tuma e bala klab'é den nèt. Ke men el lag'é baha en dominá asina nada. Manera el a bin asina mes, el a deposit'é den nèt pa asina empatá e partido. Kual final na e di shen binti minüt di wega, e wega keda empatá, nan mester a bai tira pinalti i den pinalti e mesun hungadó di Merka ku a skor e gol di empate, E ta haña e chèns pa tira e promé pinalti pa Merka i e ta tir'el afó. E promé pinalti, Panamá hinka su pinaltinan, despues un ratu tabata Merka ku tabata dilanti den e tiru di pinalti, nan tabata dilanti, pero al final al kabo Panamá ta esun ku a logra bai ku e viktoria na pinalti 5-4 riba Merca y asina pasa pa final tambe di Copa Oro. Tremendo wega, e wega tabata hopi bunita, mi a goza e panameñonan nan estilo di wega y ta un team, un seleccion cu mester bay tene bastante cuenta cune den nos regio. Nan a bunito futbol, nan tabata hopi concentra, nan plan di wega tabata bon hinca den otro y nan a duna bon resultado, nan a duna e e mericanonan dolor y cabes, tension durante di e wega ey. Y despues tabata tin e otro un wega Mexico contra Jamaica, aki nan si cos no a bay bon pa Jamaica. Mexico a mustra su superioridat. Apenas ku e wega a kaba di kuminsá na di dos minüt di wega, Mexico ta pika dilanti ku skor di un nada riba e yamakinonan. I na di 30 minüt di e promé tempu nan ta amplia skor hasiel e 2-0. Riba yamakinonan, e wega nos a ta wak e wega, e wega pèrdè su forsa i na final, na 90 minüt plus, Mexico ta score nan di tres gol asina pa nan gana pasa pa final ku score di 3-0 riba Jamaica. I e wega nan ta tuma lugá djadumingu awor e final ta di Copa Oro ku ta bai entre Mexico i e ekipo e selekshon di Panama. Interesante e parti ei tambe ku nos ta trese pa bosnan. Pa nos pasa bin bek den nos área aki mes, djis pegá ku nos aki nos tin e nos muchanan di Kòrsou, Little League, oh, tremendo! Aya na Puerto Rico tambe den beisbòl di Little League. Kòrsou ta bolbe gana Aruba, nan a bolbe gana e otro ekipo, nan a bunga Kuater wega aya nan na Puerto Rico, nan ta demostrá atrobe nan superioridat den pa loke ta trata beisbòl di Little League. Den nan pool, nan ta ta den pool A, Kòrsou a kaba nan weganan ku kuater viktoria, sero pèrdí. Puerto Rico a keda na di dos lugá ku dos i dos, ke men dos ganá, dos pèrdí. I Aruba si a keda den bom ku sero ganá i kuater pèrdí i akinana ta Kòrsou ta haña e oportunidat pa sigui pa e siguiente ròndu den pa loke ta trata beisbòl di Little League. Personal ku ta sigui beisbòl dòbel A na Kòrsou tambe e standing aya na Kòrsou ta lo siguiente, Santa Rosa Indians ta ariba ku ocho wega ganá dos pèrdí, Royal Scorpion siguiendo na di dos lugá ku shete. Ganá, tres pèrdí. Santa Maria Pirates ta na di tres lugá ku seis ganá, kuater pèrdí. Wild Cats ta sigui ku un empate di sinku ganá, sinku pèrdí. Marchena Brave, dos ganá, ocho pèrdí na di sinku lugá i Groot Kwartier Star den bòm ku dos ganá i ocho pèrdí. Esei ta nifiká ku Royal Scorpio ta un wega atras, sigui pa Santa Maria Pirates ku dos wega atras di Santa Rosa Indians. Wildcats ku tres wega tras kontra Santa tras di Santa Rosa Indians, Marchena Brave i Groot Kwartier Stars ta seis wega atras. Pa loke ta trata e parti di Tour di Francia tambe ku nos ta siguiendo e dianan aki riba nos pantayanan aya na kas tambe. Interesante, Philipsen ta kue su di kuater viktoria den e etapa di Tour di Francia. Pa loke ta e dianan di e karedanan di Tour di Francia ta bai, nos wak kiko nos por bisa bo di esaki. E belga, e belgikano Jasper Philipsen a sprint pa gana su di kuater etapa di Tour di France di e aña aki ku un fuerte atake den etapa 11 ku tabata di Clermont pa Moulins. E sprinter di Alpecin a surpasá e siklista hulandes Dylan Groenewegen na e liña final ayera ku Phil Bauhaus ku a yega na di tres lugá. Riba e tabla di posishon en general nada nada no a kambia, e kosnan a keda mesun kos. Entre faboritonan di e kareda kendenan ta Jonas Vingegaard i Tadej Pogacar. Philipsen a dominá e kantidat di sprintnan riba e gira, aunke dos di su tres triunfonan anterior a keda kristalisá apesar di algun maniobranan straño ku mester a keda validá pa e komishonado di e kareda. Ya boso sa, Tour de France ta den full swing aya na Fransia. E karedanan ta tumando lugá i e dos koredornan ku ta dominando ta Jonas Vingegaard i Tadej Pogacar, e dosnan e ta dominando, mientras Philipsen a gana su di kuater viktoria di e etapanan di Tour de France. Esei ta loke ku nos a kompilá pa bosnan den nos deportenan. Interesante, nos tin tambe ku den tènis ta Carlos Alcaraz ta keda ketu bai riba e ruta pa topa i enfrentá Djokovic den e parti di tènis di US Open. Aki nan interesante pasobra na Boneiru nos tin hendenan ku ta sigui e parti aki tambe di tènis internashonal. I nan ta bisa nos semper nos ta papia di futbòl, nos ta papia di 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 beisbòl e otro deportenan tur dia nunka nos no ta trese informashonnan di tènis. Wèl ta bon nos ta trese awe pa bosnan pa loke ta US Open ku ta tumando lugá. Carlos Alcaraz a keda riba ruta pa un final tan antisipá di Wimbledon, nos bisa US Open pero ta Wimbledon nos kier men, kontra di aktual kampeon Novak Djokovic miéntras Ons Jabeur a tuma revancha di su derota doloroso den final di aña pasá. E spañó number un di mundu tabata den tremendo forma miéntras el a kita su amigu Holger Rune for di man ku skor di Shete seis, seis kuater i seis kuater den e sètnan pa pone un partido di semifinal kontra di Daniil Medvedev. Medvedev, e nòmbernan ta un poko straño si den esterior nei. Carlos Alcaraz a konfrontá ku solamente un breakpoint den e henter kuart final, generando 35 ganando kontra di diestres eror no forsá. Honestamente ta hopi great pa mi pa pa Carlos Alcaraz. Tabata un soño for di momento cu el a cuminsa hunga tennis. E ta hungando na un gran nivel y tampoco e ta bisa cu mi no a spera di hunga na un nivel asina aki riba e superficie aki, asina Alcaraz a bisa. E campeon di US Open. Asina e ta trese dilanti kende tin awor dies viktoria konsekutivo riba yerba, tabata kontentu ku su prestashon kontra di su amigu di binti aña. Den komienso di e partido pa pa e tabata difísil, espesialmente ku Rune na e otro un banda di e nèt. El a agregá ku manera bo yega kuart final no tin niun amigu. Esei ta bèrdat, den spòrt bo ta keda amigu despues di wega. I promé ku wega. I riba kancha nos no ta amigu. I e momentonan ei bo ta konsentrá riba bo mes i no riba bo amigu ku el a hasi un bon trabou pa ku esei tambe. Alcaraz a bira e tenista mas hóben semifinalista na Wimbledon for di despues ku Djokovic a avansá na 2007 pero Djabièrnè e ta bai enkontrá un oponente difísil den Medvedev. E ruso a pasa dor di un kontrinkante difísil den e merikano klasifikadó Christopher Ebanks, ganando den e sètnan di seis kuater, unu seis, kuater seis, shete seis i tambe seis unu. Medvedev a bisa ku e ta na altura di e poder di Alcaraz. Si bo dun'é un oportunidat fásil, bo ta dun'é problema, asina Medvedev ta bisa di Alcatraz. Alcaraz. E chèns ta ku nos por mai haña den tènis Alcaraz, un dje hóbennan, por topa Djokovic den e parti final di Wimbledon di tènis. Nos a kompilá tambe pa bosnan. Esei ta informashonnan di deporte ku nos ta tin pa bosnan awe. Mañan beisbòl di Grandes Liga ta kontinuá ku diferente partido. Ayera nos a trese tur e weganan ku ta tuma lugá. Mañan durante dia den nos programa di deporte nos lo anunsiá e weganan ku tin mañan tambe. Guarda, otro siman djaweps tambe ta ranka sali mundial di mundial si mundial di futbol fifa di esaki ta di e hende muhernan si si femenino na New Zealand ku Australia nan dos huntu ta organisa e e campeonato mundial di damas e bia aki tambe ku ta hañando hopi akohida rònt mundu i hopi hende ta den espektativa pa ku e selekshonnan ku ta bai partisipá den e mundial di damas di fifa World Cup Women Women asina asina ki nos a yega na parti final pa loke ta trata nos deportenan ku nos ta tin pa bosan pero prome ke esei hey warda nos tin un video nos tin un video nos tin un video laga nos pasa e video ei bo no ta kla ku e video Feliciano ki bo a sinta hasi tur e ora Feliciano. M'a manda un video pa bo, m'a manda un video, un video ku nos a haña pa nos mustra nos oyentesnan, nos televidentenan, nos oyentenan no, nos televidentenan. Si, mi mand'é? Si, ah, ok. Nos a manda un video pa nos mustra kon stadion ta, kon e trabounan ta sigui di desmentalashon di nos stadion. M'a mira ku nan a. Parse riba e video mi a mira manera kos ku nan a kita e parti di e e e e bar ku tin parti pariba dje tribuna segun mi nan a eliminá e parti ei tambe segun e manera ku nos ta mira riba e video. Nos no nos tin ku bai pasa na e na stadion mes pa nos mira kon kiko ta tumando lugá. Por sierto e dak si praktikamente nan a bai e dak kompleto kaba. Y poco a poco bo ta mirando cu nos stadion ta bay. Nos tin un yamada ta drentando ey. Nos wak cu Feliciano. Warda un rato asina ey Feliciano ta contesta. Nos ta bay wak e video. Mientras tanto ki rato te ate video aki. Aki nan esaki ta e video caminda cu nos ta mira. Pero esaki ta no esaki ta e video esaki ta esun bieu. Si esaki ta esun bieu. Nos tin alipio. Nos tin Alipio, nos scucha Alipio, nos scucha Alipio un rato. Alipio tin cos pa bisa nos. Alipio, cuando bay? Renny, segun ami e video cu a pasa hoy ta un bieu. Si, si, bo tin rason. So, pero esun cu mi ayer mi a ripara ke mi nan no a mantene na palabracion segun cu nan a bisa to cu e barnan lo a keda. Pero ayera mi a repará ku e bar pat pariba esei nan a slope kompleto, ke men e no ta ei. Tin a tele ke a tele ke. Sí. Ke men ai naba ta mira ke e bar no ta ei. Juisto. Anto por ta awe nan lo a kaba kita e e herunan pat ariba ei. Sí, e pilanan ka keda ei. E pila herunan ei. Pilano ei. Exactamente. Anto ora mi ta kere. Despues dja e siman aki of otro siman nan ta los cuminsa sloop e stadion completo ore. Correcto. Awor mi no sa cu nan lo bay kita e bar tambe di parti pabou, pasobra esun parti pabou si mi mira tenda e ta ey. Asina, cu bo sa Alipio, nan a kita e plachi cu tin James Kroon. Pablo James Kroon ku ta na honor di Pablo James Kroon for riba e muraya. Awor esei ta prome kos ku mi a tira un bista riba dje, i si bo ripara awor aki e kaminda e ta pasa bo ta ripara ke e plachi no ta ei, anto nan a kit'el. A te hiba tur aki? Si, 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 nos a mira nan a kit'el. Anto mi ta kere ku nan lo tir'e afó, pero nan a kit'e guardia. Nan lo kite ward'é. Esei sigur sigur. Ok. Ke men trabounan ta den full rond pa desmantelá e tribune den e stadion di Playa. Ke la nos spera ku ta e tribune so. Ok. Bon. Bon. Trankilo. Ok. Bon. Esei ta Alipe ku Luka a duna nos informashonnan pa ku e video ku nos ta mira ku nan a kita e tribune, of e tribune no, e bar parti pariba nan a bashel e bou kompleto kaba, kual den prome instante esei no tabata ta e palabrashon, pero mi ta kere ora ku nan lo bai wak e kondishon dje bar, kere ku ta bisa si no, no por, pakiko lag'e nos bashel e bou. Y si ta asina mi ta kere nan lo basha esun parti pa bou tambe abou completo y ya si nos por bin cu algo nobo si bo bunita tu tur es si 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 asina lo ta keda hopi great si nos keda ke pensamento ke stadion ta keda den playa si e stadion keda den playa sigur pa weganan internacional. Bo tin ku kambia henter e struktura di e stadion den Playa. Tin ku bira Zuid-Noord. Dikon? Pa e, si, pa e reglanan ku nan ta buta awor aki pa bo hunga, e mester ta Zuid-Noord. Debí de e bientu ku nos tin den nos área ta pariba pa bou. Manera nos ta bisa, bo ta kòrda tempu un bia bo bai nara futbòl, Feliciano, bo di e bala ta bai pariba, e bala ta bai pa bou. Asina, mi ta kòrda, mi ta mucha pa tende hopi Mi bisa esei. Mi di, Mi no tin naradó ainda, i ami, lokual ku lo mi por bisa ta, e bala ta bai pa riba, e E bala ta bai pa bou. Mi sa nada mas dje futbòl aki. Ai, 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 mi ta kòrda ku oye, no tin narador, anto e bala den momentunan ku e bala ta bai. E wega a kuminsá, e wega a kuminsá. Min tin naradó, naradó un yega. Ami no sa nada di futbòl. E úniko kos ku mi por hasi ta keda bisa, e bala ta bai pariba. Pero mi hasié. Mi di e úniko kos ku mi por hasi ta, e bala ta bai pariba, e bala ta bai pabou. E bala ta bai pariba, e bala ta bai pabou. Shonnan, felis, felis, felis atardi. Nos yega na e parti final di nos programa. Feliciano ta los un cancion un rato mientras tanto nos ta prepara. Si? Si. Don Juan. Don Juan. Omira Snack ta abri for di shetor di mainta cu su pastechi, kroket, johnny cake, Pan ku salada di galiña, pan ku hèmber nèk su tipo di desayuno bo ta haña na Omira Snack. Nan tin juice di lamunchi, nan tin juice di di parchita, juice tan fresku fresku bo ta haña na Omira Snack serka Lu Allen, Omar i tambe Rashida. Pa bo pedidanan bo por yama number di telefòn shete ochenta, binti ocho ochenta. Anto nan tin nan kumindanan di merdia tambe, anto awe nan menu di merdia ta. Ta lo siguiente, nan tin cabrito soba awe, mira aki, p'e damanan si bosan ke laga bosnan e casá of e baisait, whatever, luci manera Popeye, laga nan dal un spinashi, aya na Omira's nan un spinashi stoba y tambe chicharon di galiña. Ora bo come na Omira's Snack, en bes di bira Bieu, nan di bo ta bira yong yong. Ayer a maña e e parti ei. Nan mira mi tambe, so ami ta come ya nan, nan di mi a bira yong. Ki mi ta hasi? Mi di ku nan, no, kuminda di Omira Snack nos ta come. Anto awe nos ta bai come kabritu stobá aya na Omira Snack. Omar, ey, prepar'é pa mi pasobra mi ta na kaminda. Anto nos tin tambe e parti di sòpi di kabritu tambe nan tin pa ofresé awe na Omira Snack. Supermarket Pitas Distribution Bonaire. Einan bo ta haña tur bo comestibelnan ku bo mester kumpra na pakete grandi, pakete chikitu, tur kos bo ta haña nan. Anto na bon prijs tambe. Na Pieters Distribution Bonaire bo ta haña Ryan, Miguel i tambe Jair Pieter pa duna bo tur sorto di servisio, servisio bon duna. Nan ta abri di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta pa shete or djatardi, tambe di djasabra nan ta abri di ocho or di mainta pa sinku or di atardi. E e, awe nochi maña gana di sali bai dal un come den un ambiente relaha, bientu di laman, awe al ta Carl's Beach mi tin pensa di bai. Si, na Carl's Beach, tremendo, bo ta dushi ambiente, bo ta sinta, bo ta mira laman, bo ta mira hendenan pasa den auto, e trato ta servicial, hendenan ta trese cuminda nechi, e e kokinan, e waiternan bunita, bo ta dal un drinks den un ambiente trankil na Carl's Beach, un di e restaurantnan di mas tantu aña. Ken no a pasa na Carl's Beach? Tur hende sigur sigur Ku ba bin Boneiru bo mester a pasa na Carl's Beach. Anto ora ku nan ta traha un kabana, drechando hotel, nechi bunita, anto ora bo pasa riba laman ta un beyesa, sigur den sentro di siudat ora bo mira Carl's Beach. Di nos mes hendenan, Carl's Beach. Wak pa bo tambe bai dal un bishita Carl's Beach. Saludo pa Carl di Carl's Beach. Nos tin. Is Fiestas Box, situá na Kaya Nikita number sinku D, pegá ku Omira Snack, ke men bo ta bai hasi bo pedida di kuminda na Omira Snack, bira drenta Fiesta Box mesora Is Fiesta Box pa bo dekorashonnan pa fiestanan di hasimentu di aña, di moederdag, di dia di tata, di tur tipo di aktividatnan ku bo ke pone bo dekorashon, bai Is Fiesta Box, einana. Nan ta duna bo, bo tin diferente eskoho pa loke ta dekorashon. Bo por yama Reira Maria na shete nuebe sinku, kuater nuebe, sinkuenta i kuater òf pasa personal serka dje for di djaluna pa djabièrnè di sinku nuebe or di mainta pa sinku or di atardi. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV, Mi amigu Gami. Semper bai e ta ofresé bo e mion tayernan na Boneiru. E tin tayer pa outo luhoso, pa pick-up, pa truck, pa heavy equipment, tur tipo di tayer i tambe chup bo ta haña serka Gami di Bonaire Tire and Service Auto Parts. Anto su number di telefòn ta sinku binti kuarenta i tres sero seis, bo por yam'el e i òf bo ta pasa na Kaya Corona, e ta serka Gami di Bonaire Tire Service Auto Parts. I hasi bo bestellingnan, wak e tipi tayernan ku nan tin pa bo buta bou di bo outo. Mi ta garantisa bo ku ora ku e pista di drek keda kla ku bo ta bai buta fever, bo ta buta fever asina aki, wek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 , huma ta bai laira, anto e tayer no ta gasta pasobra ta na Boneiru Tire Service Auto Parts Center BV bo a kumpra bo tayer. Awo. Nos a sali serka Gami, pero bo ke pone klenku. Anto e mihó pegadó di klenku na Boneiru ta Feliciano? No, no ta Feliciano. E ta Max Sumter. Max Sumter Stratenmakers, e mihó pegadó di klenku ku Boneiru tin. El a pega, el a pega klenku den Punda na Kòrsou. Den otra banda, el a bin, el a pega na Boneiru, den sentro di siudat. El a pega klenku tur kaminda bo ta pasa mira Max na kuater pia ta pega su klenkunan. Ke men di si bo ke pega klenku p'e baisait, bo ke pega klenku p'e kasá, p'e bisiña, p'e amigu, p'e amiga, tur ei yama Max Sumter. E no ta pega kantidat, pero e ta pega nan ku kalidat. Su number di telefòn ta shete sero sero, shete dos, kuarenta. Ocho, di djaluna pa djabièrnè bo ta hñe mainta, merdia, atardi, anochi, asta mardugá. Ata ora ki ora bo bisa el, Max, bo ta mas dushi ku suku. E ta nabo un deskuento. Puntr'é bo ta wak ora bo mira. Djis bis'é, no bisa el, Max, mi pone un deskuento. Bis'é, Max, bo ta mas dushi ku suku. Mi ta bisa bo, unda mi tin ku pega klenku pa bo? I deskuento bo ta haña serka Max. Ackerman Auto Supplies cu nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba di yega. No lubida cu Ford Rangers tambe tin e caya domina. Y no papia mes di e Ford Ranger rond Boneiru. Bo pasa bo ta mir'e nechi pick-up aki Ranger. Y Mitsubishi Eclipse ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba careteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda cu fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba mercado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil. Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tèn super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero cuidou, pa bo no brua, perde placa. Paso esun cu ta bende bloki ta esun di bay. Valentina, bay di bloki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan cu bo ta haña cumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di win ta dushi. Pero mas ku klaro, si esnan di Punta Blanku check un fan. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter, Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita? Tung Fong Store. Mas cu claro, no lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos cu bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai haci nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas, Surinaamse eten, for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market, Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete dieshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market! Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan djatardi. Na kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mes sa, bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Egon! Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosno beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shwarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Rocargo Logistics Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. E agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rápido, atendé pago di tur bo gastunan di ABV, flete i transporte. Rocargo ta brinda bo un servisio kompleto ku tur gastu ariba un faktura, práktiko pa bo atministrashon i sin kore kore. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete djeshete 89 22, email info at rocargo dot com. Ban kuida nos Kòrsou pa nos biba dushi mes. Biba dushi mes, biba dushi mes. Aki na Kòrsou nos ta biba dushi mes. Te perlanan ta canta pa tende. Aki na Kòrsou nos ta biba dushi mes. Fruta i berdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Komiendo un sierto porshon di fruta i berdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso i malesa króniko. Ban kome fruta i berdura tur dia. Sembra awe pa kosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki ser mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe i ta chepe. Tur kaminda, no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media ata di anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru dia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edishon di Tras di Noticia pa awe djaweps diestres di julei. Ya nos ta seki yega mitar di luna shete trobe, asina liye tempu ta bai. Ora ta puntra mi ta dikon tin e ta bisa pasobra nos ta yegando fin di tempunan, natural fin di tempunan tin tambe tin otro interpretashon. Tin tempunan, fin di tempunan bíbliko, pero tin fin di tempunan tambe ku ta, nan ta bisa ta e siklo di kambio, no? Ku ta yega un momento dado ku henter e koki ta bai basha den, anto ta bai kuminsá un kos nobo. Sea ta si e ta e transishon ta bai trankil òf e ta bai ku, kon ta bisa, ku agreshon. Sea ta volkan, guera, mi sa kon loke sea. En todo kaso, mi ta lo e bini, nos lo eksperensi'é. Nos awe ta turno liber, ami ku Renny ta sinti kompañá nos un ratu. A wòrdu pidí pa atendé asuntu di Eilandsraad pa splika ta kiko Eilandsraad ta, su funshon ta, dikon henter e bruashonnan ku nan ta eksperensiando den henter e Eilandsraad. Mi kuminsá bisa mi no ta eksperto, pero mi tin basta eksperensia, mi ta lesa hopi, hopi hende bia ta kere mi ta sabí, mi ta sabí no, mi ta lesa hopi pa mi por sa. Diferente. Tur loke mi lesa ainda tampoco no ta berdad, con ta bisa? Definitivo. Tin mas berdadnan cu por sali. Pero nos ta bay combersa cu ne prome pa mira kico nos ta constata y Renny como un politico, ta of ex politico, como cu mi ta un ciudadano critico, kico e ta mira den e lastrado ta sali for di e punto di bista ey mi ta bay duna Mi kon ami ta mira e lansa su funshonamentu. Mi ta mira Feliciano ke trese un algu dilanti. Mi ta kere djis trese un punto dilanti, ya ku nos tin un turno liber, mi tambe ta aprovecha. Ayera mainta of ta antayera, o si mi sa ku ta antayera of ta ayera m'a bai na e lugá di penshun. SZW, Unidat Unidat di Asuntonan Sosial i di Labor. Ok, bon. Kon ku bo ke yam'é pa mi ta bon. Pasobra bo bai registrá bèk ku bo ta na bida i bo ta un penshonado. Pa di promé, Kos ku tin mester. Paso tur lokual tin riba e formulario ei, e preguntanan, tur nan tin nan kaba. Ata un formulario bo sa yena? Un formulario, nan ta, bo ta yega nan ta duna bo un formulario, bo ta yena, despues nan ta bisa bo Danki. dun ku nan por haña e sedula pa nan wak si, paso riba e sedula e uniko kos ku nan por kontrolá ta si bo nòmber i bo fecha di nasementu ta oke. Nada mas nan no por Controla for di e cedula. Bon, Bo adres tambe? Tur, no, riba e cedula no bon pa controla adres. Riba cedula di hende no tin adres. No? No. No, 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 no. No, sigui papia no. No. Ok, bon, pues e henter e cos di a bai wak si bo ta na bida, busque na registro civil. Bon, pasobra ora di stop e pension, Si nan ta wak na registro civil. Ok? Pues ta gewoon gana di ferfelá hende. E no ta nada otro cu gana di ferfelá hende un biaha mas. Pero esun ey ainda mi por comprende cu kisas tin un par di hende cu ta bisa bo net un bon chance pa mi sali for e cas un rato. Bon, ami ta haña cu ta cos cu no tin mester. I nan mester stòp di keda ferfelá hende. No ta bon pa bo pa bo tin e pa bo ta un hende. Wak, tin ora mi ta puntra mi mes kon por ta posibel ku un hende ta hasi di su bida e prioridat inventá kos pa ferfelá otro hende. Mi mi sa ki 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 plaser e hende tin n'e kos ei. Anto mi ta mira ku prinsipalmente e departamentonan gubernamental i ku ku ta ègt den man di antiyano tin e kos ei. Nan ta manera nan trabou ta inventá kos pa ferfelá hende. Bon, pues pa mi ku no ta un kos ku mester. Pero e di dos, esei ta unu ku a pasa, mi mes a yuda un meneer ayanan pa yena e papel pasobra ta un kos ku un kos ku nan tin kaba. Ta tin un meneer a pidi, mi no sa kiko, el a pidi e e Juffrouw na Bali. No, e meneer na Bali. El a puntra si e por hasi tal kos. Mi ta tende e meneer na Bali ta bis'é, No, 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 meneer, esei si nos no ta hasi awe, ta mañan, anto di tal ora pa tal ora, laga bisa di dies or pa mitar di diesun nos ta hasié. Anto e meneer ta bisa, esun ku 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 ta puntra pa e servisio, e ta bisa, Ai no, bo anto m'a bini fo'i Rincon, o m'a bin te playa por, anto un hende grandi no, m'a bin te playa por nada, paga bus, djo sa te ki ora mi ta haña bus pa bai bek. Anto den mi son mi ta bisa, kon por ta posibel ku nos tin kriá? Bon, pasobra e hendenan ei ta nos kriánan. Anto bo tin un kriá, anto te kriá ta disidí ki ora e ta bari bo kas. Anto e ta bisa, Sí, mi ta kriá n'e kas akí. E palabra kriá, no, pero laga mi den e kaso akí yama nan kriá pa tur hende komprondé ki mi ke men. E hendenan ei no, nan no ta doño di trabou. Nan ta kriá, nan ta empleado. Anto ta nan ta disidí, e kriá ta bisa, Ami n'e kas akí ta bari entre nuebe or di mainta i kuarto pasá di nuebe. Anto e sobrá dia bo tin ku paga mi, pero ni maske Ku mi tin kos shushi den e kas aki, ami no ta bari ku ta nuebe or di mainta pa kuarto pasá di nuebe. Mester stòp ke kos aki. Anto e ta birando dia pa dia mas i mas. Anto e ora ei bo ta yega n'e departamentonan aki, Nan ta sintá tin ora ta drecha uña, pero no ta duna bo e servisio ku bo tin mester pasobra ta mañan òf otro mañan di nuebe or pa mitar di dies ta hasié i no bini un minüt promé ku nuebe or pasobra mi ta buta bo sinta warda drecha mi uña te ora e nuebe or bati. No por. Bon, mi opinion i mi ta kere ku ta asina ei e kos mester ta. Ba bin akinan, mi ta paga bo ocho ora, hasi e lokual ku tin ku hasi n'e departamento aki. Bon? Hopi bon. Hopi fuerte bisa dos korekshon. Uno, RCN ta mandá dirigí pa Hulanda. Dos. Sí, pero ta antillano bo no mira e Sí, sí, no, bo di, sí, sí. Dos, di dos e ta ehekutá loke su dunadó di trabou mand'é hasi. Un ta riba su propio e ta disidí. Duda ku ta esei? No, mi, esei ta bo ta duda, pero mi ta, mi ta kere ku ta e, e, si ayer e ta sintá einan, por ehèmpel, pa registrá, ta Mi sa ke ta, pero ta riba orden di e dunadó di trabou e ta sinta einan pa hasi e trabou ei. Ke men, mi ta kere, anto ami komo sindikato sigur no por no por akseptá ku ta kulp'é si e ta hasi e trabou ku su dunadó di trabou ta. Nos mester bisa e dunadó di trabou. Esei ta Hulanda si. Hulanda, si bo ta sintá na bali pa drecha pòtmòni, esei so bo sa. I nan mi ke duna nos antianonan si un pluimpje. Nos sa mas na bali sintá i nos ta hasi mas trabou na bali sintá ku de facto nos mester hasi. Hulandesnan ta hasi loke bo ta hasi. Bo a bai na Hulanda, bali A ta bali A bo ta hasi. E ta hasi pió ku abo. Si bo bira e ta bisa bo, mevrouw mi ta yuda bo. Esei ta sistema hulandes pa hasi loke nan mand'é hasi e dia ei. Mericano tambe tin e mesco. Ta e unico isla cu no tine, ta duele mi a bisa e nan mi ta no di acuerdo cu bo. Ke servicio ta malo si, pero cu si nos hendenan ta wordo hinca pa ta multifuncional ta e islanan di Caribe. So, nan ta multifuncional, nan ta haci tuco. Nan ta nan ta nan ta manera zekat cu dies pia. Sigur si, cu e servicio ta malo si, pero pero cu nan ta haci mas tarea. Kompará ku na Hulanda, si, si ta ta un prueba. Nau mas mas kos. Nan ta bisa ta den bo verlenging di bo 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 funshon tambe. Si, si. E, nan ta bisa tene bo mi mi ma bo bo si bo nenga di hasi tene bo ta kita bo trabou tambe. Pasobra bo bin pa hasi kos so. Anto e di tres, please no yama nan kriá. Nan ta empleado públiko ku a buska un trabou pa traha pa gana pa. No, mi ta mi ta bisa pero e ta sali e ta kai e ta kai malu. No, no un kriá di kas no no mi kriá di kas un kriá di kas su su e sentimento ta ku e tin nada di bisa de bèrdat. E ta e ta e hende a bai traha e ta instrukshon e di ei. Mi ta eens ku bo si ku si un shon yega na Rincon anto einan si mi ta tuma e meneer ei no ta malu of e jefrouw si el yega fe Rincon mi ta kere la koste nada mi sa tene mi ta drai yuda bo pasobra bai bin fe Rincon esei lo e sali fei su tarea pero esei ta mentalidad di hende mi a splika bo un bia ku mi ta mi ta para na airport mi ta bon amigu ku defuntu John Ackermans ta huur auto. Un hende bin huur auto, el a di e ke un auto sin aircondition. E meneer, e juffrouw di, meneer nos no tin auto sin aircondition. Tur auto ku aircondition. E di, no, mi ke un auto sin, e di, meneer mi no tin auto sin aircondition. No, e ora el a bai, mi yama e juffrouw afo, mi di kuné, tene, habri e porta di auto. Habri e kashi ei, e tin un fuse, e fuse yama airco, saki. Anto bo ta huur e. E di, si, pero mi don, awor ta bin, mi don e trabou a bisa mi, mi ta huur auto ku airco, so mi di, ami ta yama John pa bo. Esun ku airco ta kosta cuarenta dollar pa dia, esun ku sin airco lo a kosta 30. A puntra John, bon amigo di mi, John, defunto John Ackerman. E di, e tin mas ke huur e, bo ke perde 30 dollar of bo ke? No, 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 mi se huur e sin airco numa. Oyente bo ta lia, por lo menos sigui. Ba, dal bai. Nochi bon tardi, Eber Zaragoza. Dal bai Eber. Tende ki awor mi a chance bisa mi swa no, e tin ku kuida su kurason si. Kos e konsumi masha kende nan na nan kos si. Si. Bese bo bis'e awor. No konsumi su kurason si. Dal bai. Tende ki bo sa ki ta pasa no, mi ta tende yen kos na radio na otro radionan. Kiko ku kuenti sèn na gobièrnu ku diputado di kos ei di di finansa ta yen bòmbòshi tin no. Awo mi a tende nan bisa tambe ku no ta nada nobo ku e gobièrnu na Hulanda kai. Awor bo sa kiko no? Mi tin gana di sa ki dia e gobièrnu di koalishon na Boneiru aki ta bai kai. Bo komprende? Pasobra ku aki tambe un ta nada nobo si e kai disa ki rata ki ougùstùs. Ora ku Monchi kaba di bai operá su brasa kela. Monchi ta bek awe sigur mi awe el a keda di bin bek. Awel bo ta komprende ki meni el a bin mi ta spera ke man ku el a operá ku el a insa e pasaporte hulandes kuné e man ket bon mane anto mi tin gani sa si awor aki nan por bel bisa ku tin hende ku ta sigur ku e gobièrnu di Bonaire aki no ta kai pasobra ami si tin e sintimento ke ta bai kai. Ya. Esei ta ko. Anto e ultiko, uniko kos mas ku ami ke bisa pa henter pueblo di Boneiru sa aki, for di ougùstùs mi ta bèk riba mi trabou, esaki ta un propaganda sin paga, bo tende mi sua? Si bo kuenta kuné, bo regla, bo regla kuné. No menshoná nòmber di niun lugá. No, di dje mes. No, no, no. Bisa mi ta bisa ku ta ami ta bai kuminsá traha riba mi mes bèk. Ebert en Co. No, mi no ta bisa e nòmber, ni nòmber. Mi ta bisa e nòmber despues e ora mi ta paga pa propaganda. Ah, bo. Sí. E gaña bo ta gaña bo ta paga. E ta bisa bo, bisa bo ta paga, e ta bisa bo dal bai bo. Awel, mi vestiging vergunning ta kla, m'a bai busk'é awe mi hinta, mi tine den mi man. Ke men di ku e ku nan ta bini despues nan ta sa ta kiko tur loke ku Ke men Abel Zaragoza ta bira empresario independiente. Juist. Hopi bon. Bo komne? Mas di bo, mas di empresarionan lo yuda nos ekonomia. Bon wòrdu. Awel si, pasobra ku mi mi a yega di hasi esaki kaba, pero laga nos yam'é ku e ta ta zwart, pasobra mi ta tin skibí na Kamer van Koophandel, pero awor ku mi tin tur kos nèchi reglá. Hopi bon. Bo komne? Pasobra ku segun bo ta bira grandi bo tin ku usa bo kabes. Bo komne? Ta presente ei, ta presente ei, bo a realisá ku ta presente ei pa us'é. Bon to, felis tardi. Tur kos bon. Ok, tende un rato pa nos papia esaki. Si. Kiko abo ta eksperensiando di Eilandstraat ku bo ta bisa tende, ai bo nem tiki brutu. Nos mester papia pa dje pa pueblo komprendé, pero esun ku ta den Eilandstraat tambe komprendé pa kinan ta ei den. Si. Ki bo ta eksperensiando? Ki mi ta eksperensiando? Mi tin hopi rato mi no ta sigui, mi no a sigui reunionnan di Eilandstraat. Esun ultimo ke mi a sigui, mi por bisa wor ku mi ta politico of ku mi ta mi ta riba lista, mi ta papia di politica. Tur esei simplemente mi ta ta inactivo. Mi ta dun mei den e parti. Mi a bai scucha Eilandsraad esun ultimo ku tin ki dikon pasobra nan ta papia riba e topico di e parti di e trahadónan di baba ku un sistema di. Ah, e areglo di senior. Si, e areglo di senior. Anto maya e parti ei hopi interesante pa mi volge dor ku bo me sa den e parti di sindikalismo, trahadó, ku tur eseinan. Anto tin bia mi ta sinta na mesanan di mesa di negosiashon di na trabou. Anto mi di mi a bai wak pa mi mira kiko ta kiko. M'a tuma nota di un par di kos masha interesante mes, despues di hopi rato ku mi no ta bai Eilandsraad bai sinta wak reunion, ni tampoko sinta skuch'é na kas. Tin algun, m'a ripará ku tin algun kambio ku a a bal mi ku pa mi ta tabata hopi bon. E por highlight nan, manera por ehèmpel e parti di e tantu minuutnan pa bo papia, anto ku nan ta kuel e ora aki pa frakshon, anto. Papia mas conciso, mas cortico. Sí, mas conciso. Stop di bla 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 bla. Por ehempel, si ta dies minuut tin pa papia, den prome na tanta, ok, e fraccion i tin cuater miembro. Sí, e ta parti den nan. No, e ta bira, si ta cinco, dies minuut tin pa papia, ta cu e dies minuut e bisa ta pa e fraccion. Sí, sí, keda dies minuut parti den cinco, den cuater. Sí, es una mas o menos. Sí. Maya, esei hopi bon. Anto m'a tuma nota di algu tambe ku hala mi atenshon masha hopi mes mes. Anto awor Abel a papia e parti di ku gobièrnu ta kai. Den un di e votashonnan pa e minütnan, a tuma nota ku señora Chirino a vota A favor di proposishon di Clark, di oposishon, di oposishon. Anto kual, den promé instante, e manera ku m'a mir'é mi di, e e. Antes, bo por dira bo vota contra, hepa, tin Bo a kibra. tin, tin un, un. Tin un huma, tin candela tambe. Tin huma, no tin candela, of huma, tin candela. Si ora tin huma, tin candela, bo ta cuminsa sinti manera Abel ta bisa, hey, por ta e gobierno ta den un parti pa bin, pa bin cay. Skuchando Karel ku Kende nos amigo Boy den e programa aki ku a bisa si e desishonnan polítiko ku a wòrdu tumá foral pa grifir i ora bo tende Chirino i tambe Ders den e programa aki bin bisa si e manera ku nan mir'é, profeshonalismo i anto ora bo mira e desaroyo ku tuma lugá bo ta bisa e ta un desaroyo sano ku ey mi tin mag komo Un konsehal mi ta mi por skohe pa vota na fabor di loke oposishon ta trese òf kontra di loke mi partido mes ta trese. El a trese esei tambe dilanti, e no a komprondé dikon su lider di frakshon a trese parti, e ta haña ku mester duna amplio mas tempu pa papia deliberá riba e tópiko i hasiel di un manera efectivo. Anto esey mi haya masha great mes di e e parti ey. Anto despues bo ta tende e presidente ta trece dilanti cu ok esey tin tanto tin tanto minuut bo ta haya tanto minuut pa bo papia bo tin dos miembro esey ta haya tanto minuut pa papia cual a haya e parti ey masha masha bon mes. Bin bek riba e contenido di e reunion mi a sinti no diputado Tilman si un tiki insigur di su mes. Pa trece loke kier a trece dilanti y e weganan di chatiger di di politica di dal ke men di cabo den huki Clark ta tremendo den dje por ehempel ora cu e parti di bay riba website di gobierno bo ta bay mira cuanto El a preke mesora lugar di nada. Si mi taba preke mesora riba na casa riba telefon. Mi bai riba telefon mi tambe bai puru pa wak pa wak e parti pero Tilman a papia riba e parti di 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 Vakatura. Vakatura. Si si. No riba e parti di Di desishonnan di riba esaki. desishonnan besluitnan ku mester wòrdu butá ei riba nan. Ke men di ai bo ta mira e e e e sabiduria Te wega di politika chatiger e chawega di chatiger politika ku uno ta bai e ta bisa mi a subi aki riba no tin nada di Korekto. Awor e tema bòltu bos por wak ta dikon e besluit no ta butá riba. Ke men di e partinan ei ta e parti dje shownan politica Sí, sí, ku bo ta tur evita, bo ta Pero evita. tin par di kosnan ku ami a eksperensiá ku den den tempu di nochi por Sí. ehèmpel ku e benefisio ku ora bo ta diputado plus miembro di konseho insular sierto Kosnan ta kana desishonnan mas lihe. kosnan ta kana mas lihe ku e sistema ku tin aktualmente. Bon. Anke bo ta bisa oke e sistema ya ta bo por ta kontrolá bo mes. Pero si bo tin sano huisio, si bo ta un hende ku ta traha pa pueblo, ku pa ki mi mester kontrolá mi mes si mi hasiel e manera ku mester ta? Ya, bo tin rason. Si. Wak, kaida di gobièrnu. Esei tambe ta un kos ku na Boneiru nos tin ku bai poko poko na kustumá kuné. Un gobièrnu na mi pareser solamente por kai ora bo tin diferensia profundo di prinsipio. Por ehempel, loke bo a caba di bisa di un diferencia di opinion cuanto tempo hende tin cu papia, nunca, nunca un hende cu dos placa sinti por pensa cu esey por ta motibo pa un gobierno cay. No, nunca por ta No, porque nunca un hende por biaha Bayona bisa e tene aki, e coco bo haci ey ta nifica cu nos no ta riba un mesun liña cu e gobierno ta cay. No, un gobierno por cay, Nelson di Rutte a cay riba un cos fundamental, e ta cay pasobra Rutte Ke limitá reunion di yunan ku nan famia komo hendenan ku ta buska asilo. Anto Christian ta bisa, No, mi prinsipio kristian òf loke prinsipio ke tin ta, ta bisa, No, mi no ta permití pa plama famia òf e otro. Anto si bo no por yega na un akuerdo ku otro, nos no por pasa di mesun porta. Esei ta un punto di prinsipio, no un punto di bo ta bay basha gobièrnu pasobra esei a pidi dies minuut anto ami ta eens. Tres ora, tres minuut, anto bon bay eens ku. Ke mes ei gobièrnu ta kai. Esun di Ramonsito Boy tampoko gobièrnu ta kai. Bo sa ki ora si e e ta loke mi a tende Wempi, by the way djaluna mi ta bay tine. Wempi a bisa un kos, Wempi Dòkter Willem Cicilia. El a bisa un kos den otro radio hopi profundo i fundamental. El a bisa ku loke el a analisá ku e dos miembronan di UPB a hasi tabata ku e a tende nan bisa una bes ku nan ta skohé nan tin nada mas di bisa partido, pero nan ta riba nan mes. Anto esei no ta pa basha gobièrnu, pero esei por ta un motibu ku partido ku e nan ta kibra ku otro. Pasobra si bo bisa mi tin nada di haber ku partido su su liña di pensamentu ma ta mi liña di pensamentu ta bai siendo ku ta via partido bo a subi partido bisa bo tende anto nos dos nos dos no ta is ku otro mas. Si e nos por tuma un ehèmpel ku a sosodé na Kòrsou ku Klaro ku Robby nan tambe ta tene to. Pero mi ta kue esun di na Kòrsou di e parlamentario Calmes. Calmes si ku Suzy Pin. Ten el a sosode tambe ku e partido ku el a lanta despues aki tambe. Ah si, Trabou pa Kòrsou. Trabou pa Kòrsou. El a bai ku e asiento e ku e Trabou pa Kòrsou, ki grupo ku a forma Trabou pa Kòrsou, nan no ta huntu mas. No. El a Nan a split fe otro. Nan, pero e ta bisa e a bai ku e e filosofia di e partido. Di e partido, el a keda kuné den e. Dus e ora ei ta motibu di Eber, dus si ta si na un momento dado si tin diferencianan fundamental cu nan no por haña otro mas, e gobierno lo cay. Nta mi ta tumbe, e mes lo cay pasobra ta nifica cu tin un diferencia di opinion asina grandi cu nan no por yega na otro mas. Esey ta tuma un gobierno. Gobierno ta tuma pasobra ma lanta mainta topa bo sinta cu un contrincante ta dal un koffie hey. Ma mira bo sinta cu pero den pasado e ta tabata sosode. E tabata sosode hopi. Dus pa mi un gobierno un gobernacion ta asina serio cu bo no ta bashia abao pa wega. Pa wega ya. Bo ta bashia abao. Esey ami no haci pa tuma nota den e ultimo reunion of e desaroyonan di ultimo dianan. Kon e ta bai? Mi no, ami no ta sinti ku tin un konflikto ku por hiba ku gobièrnu pa e kai n'e momentunan aki. No. Ami no. Loke si mi ta sinti e e e mi por sa ku mi por bisa di rebeldia. Si. Pero mas bien ku Tin sierto resistensia. Sierto resistensianan ku pa mi tòg mi ta yendo di kisando pasobra ta demostrá ku hey mi ta tòg mi por ekspresá mi mes liber. Sí. Esei, esei mi ta sinti. Anto den e parti aki mi ta bisa den e parti di UPB sigur sigur ku mi ta sinti e parti ei ku bo por ku men ku nan ta ekspresá nan mes liber pero keda manteniendo E tòg liña di e liña di di pensamentu di di partido. partido riba sierto puntonan. Di otro banda serka MPB tambe bo ta mira Tambe t'ei. e tambe t'ei. Vooral den señor Vrolijk. Sí, den e den e parti di. Señor Vrolijk wou tambe ke e purba expresa su mes mas mas vrij, mas liber y solamente cu un falta di experiencia cu e ta tin. Anto mi ta kere cu e lider politico di MPB, den caso aki Tilman, ta tene cuenta cu e parti y toch Pa wak pa e kos no, pasobra tin ora mi ta tende par ekspreshonnan ku ta bin dilanti, anto ku e suya banda nan ta bisa e e no awor bo mester bo mester a bis'é di un Di otro manera, di si. un otro manera. Si. Bo a komprendé? Anto e e parti ei mi ta kere ku ta e desaroyo nobo ku ta bai tin, ku lo bai ha e mester hiba na trese un nivel si, Si. un nivel un poko mas alto pa e no bai bira un algu parotin. Ya, mi tin espacio pa mi papia loke cu mi ke, anto cu por hasta compromete bo mes cu loke cu bo ta bisa. Mi a comprende bo, si. Bon, esei ta trece mi riba e tema, monismo cu dualismo. Tempo cu nos tabata den gobierno, of prome cu 2010 ta nos, tabata existi monismo. Esei ta nifica cu mas cu mitar di e miembronan di bestuurscollege, diputadonan, por tabata miembro alabes di Eilandsraad. Dus den e kaso nos ta tres, dos por tabata miembro di Eilandsraad alabes. Ke konsekuensia ku hopi bia bo ta bo mes bo ta papia un ora komo miembro di raad, komo diputado. Na un momento dado gobièrnu hulandes a bisa pa demokrasia mihó bo separá e podernan. Gobierno ta esun cu ta ehecuta trabou, anto Eilandsraad ta esun cu tin cu controla e trabou. Bon, anto natural nos tin un bay custuma cune pasobra ta nifica cu bo tin cu controla bo mes miembro di partido cu bo mes a pone nan. Eigenlijk ta manera bo ta den un club di bala, bo e miembronan ta e hungadornan, nan a pone un directiva cu tambe ta Real Rincon of tambe ta abo ta Arriba Peru. Dus nan a pone abo komo presidente, pero tur e djesun hungadónan ei tambe ta Perú. Anto tin bia bo Santa clash of whatever, nan mester kontrolá ku bo ta hasi trabou bon. Bon. E parti ei mester wòrdu, laga nos bisa, mi ta haña ku mester bini mas. informashon i formashon foral di miembronan nobo di e Eilandsraad. Pero esunnan bieu tambe. Pero esunnan ku ta dai promé tambe ta. Tambe, si, si. Ke men a keda ku e pensamentu di e parti di. Liña di partido. Partido, tur esei. Bo no mester kita fe liña di partido, pasobra e ta bon definí kiko ta bo trabou. Ta tres a tarea prinsipal miembro di raad tin. E ta representá pueblo, esei ta number un, esei bo bai bo bai elekshon. Dus de facto bo trabou ta skucha tur dia kiko ta biba den pueblo pa bo trese. Pa bo trese Pa bo represent'é no. Loke ku ami ta mira no hachi ya e parti ku nos ta traha riba dje den diferente organisashon mes tambe nos ta kustumá di manera nos ta hasi awor aki. Nos ta papia, anto pero nos no ta buta nada riba papel. Mi ta bai scucha pueblo en berdad, pasobra mi ta tende tur miembro di Consejo Insular, si, mi a bai cerca pueblo, mi a scucha, mi a bai bario, mi a tende kico cu cune, pero bo no a buta nada riba papel, bin cune, anto un plan rond di dje of con bo pa bo present'el. Si, mi a cana den bario, mi a topa e machi, e machi a bisa mi, kit un bon por mira un caya, manera nos tin un amigo cu ta yama tur ora den programa, di caya Indira, Indira. Indira, Buli, Buli. Buli ta yama, si, cu kico, tor, a topa, si, nos tin atencion p'e caya, pero unda tin algo buta riba papel pa bo laga Buli comprende, mira, te proy es cos sinta riba e papel aki, e loke cu tin cu sosode cu caya Indira ta asina aki, Indira, ta costa tanto cen, e proyecto ta tanto, e momentonan aki no tin e cen aki pa nos, anto no un diputado, kisas un miembro di Conseho Insular mes Por informá e parti. Es e mi ta bin kuné. Dus e representá ta un. Ora bo representá e pueblo bo a skucha doló, bo por bini ku diferente inisiativa. Sea bo por bini ku inisiativa di traha leinan nobo. No kualke lei nobo, lei di hür di kas. Pasobra bo ta sinti ku tur dia hendenan tin problema ku hür di kas. Nan a trahe tambe. Dus bo tin inisiativa ku bo tuma pa traha lei. Bo tin inisiativa ku bo tuma pa formulá maneho, bo a kaba di menshoná maneho di drecha kaya, infrastruktura. Dus bo tin e poder ei komo miembro di raad pa bo bin kuné. E ta pará den wòlbès tambe. E di dos ta e kuadro. Kon bo ta stipulá kuadro di maneho ta pasobra gobièrnu, kualkier gobièrnu ku sinta, ta bini ku un programa di gobernashon di kuater aña. Kon e ta bin atendé ku kas, kon e ta bin atendé ku kaya, kon e ta atendé ku haf, anyhow, tur loke tin di haber ku gobièrnu. Anto e ta pone den un presupuesto. E ta bisa tantu sèn mi mester pa mi hasi e trabou ei. Eilandsraad su trabou ta di stipulá, natural diskutí, stipulá, pone prioridat, bisa tende oke, bo tin shen miyon, ta asina mi ta bai gast'é na tal i tal i tal kos, Eilandsraad ta stipul'é, duna e gobièrnu lus bèrdè, dal bai. Kada aña e gobièrnu ei Ta bini bek serka Eilandstraat ku un kuenta anual. Kaminda den e kuenta anual e ta bisa tende m'a proponé ku bosan bendishon, pasobra ta bosan a stipulá e kuadro pa mi goberná, bosan a proponé pa mi hasi tal tal kos, pa mi yega na tal tal resultado, ata e manera ku m'a hasié durante e aña aki, ata e sèn ku m'a usa pa hasié, dus mi ta responsabilisá bek loke bosan a manda mi hasi. Esei ta e parti di controla e gobierno. Bo a tende cu gobierno a cay caba? No. No, no. Ainda no, no? Ni mester ainda no sucede nada cu gobierno cay, no? No, pasobra ta mi trabou mi ta haciendo di un manera cu ley ta bisa mi hacié. El a bisa mi scucha pueblo. Ke? Mi tiene liña? Eh? Laga Leona papia, si. Yona papia awo. Bon tardi. Dal bai. Mi ta haña hopi interesante e Discusion. discusion aki. Anto m'a tende mi nomber, anto mi sa cu lo mi nomber lo a wordo menciona sigur den e manera cu mi a vota. Anto mi kier usa echt momento aki pa mi splica dos cos hopi importante. Lisa buta. E prome, mi ta kere den libertad di expresion di hende. Esey ta uno. Anto ora bo ta representa e pueblo den Conseho Insular, bo libertad di expresion ta aun mas importante. Anto mi no por para laga mira cu ta beperkt nos momento pa por haci uzo di nos libertad di expresion. Correcto. Anto esey mi a sinti. Kaminda ku nos ta be papia di un tópiko asina importante, loke boso ta papiando di dje awor aki, e responsabilisashon di nos, di e maneho di gobièrnu riba e e kuenta anual. Dus, mi no ta haña ku lo mester por beperk Limitá, nos limitá, momento, limitá. limitá nos. Anto p'esei mi a vota n'e momento ei kontra. Anto, dus pa e net loke ku demokrat ta bisa. Anto aserka mi a menshoná sperando ku nos ta hasi bon uso di e momento ku nos tin. Pasobra e dies minuut ku bo tin ei e por ta tiki, e por ta hopi, depende ta kiko ta e loke bo ke hasi pa papia. Pues e promé siñal ku mi ke duna i mi a duna Ta unu, nos tin e derecho di por tin e libertad pa expresa nos mes. Anto nos tin cu haña e respet pa nos por expresa nos mes y asina haci e trabou importante cu nos tin den Eilandsraad. Esey ta prome. Di dos cos, si nos ta bisa nos ke haci nos trabou bon y halsa nivel di e funshonamentu di e konseho kompleto, nos mester por tin oportunidat pa hasiel. Anto mi ta kontentu ku awor bo a bisa algun kos, òf den e kombersashon entre abo i Reni mi a tende algun punto masha importante. Mi sa ku pafó ei tin un kampaña sigur ku ami i Benito lo ke tumba gobièrnu. Anto esei no ta kaso. Nos Nos insteek ta nos tin ku kontribuí pa hisa kalidat di e funshonamentu den Eilandsraad. Anto sigur e frakshon di UPB, konsistiendo di nos tres, nos ta hasi tur loke ta posibel i nesesario pa yuda hisa e kalidat di nivel di nos trabou den Eilandsraad. Anto esei e ta. E por ta mustra otro E por ta mustra tin bia ku nos ta bai un tiki kontradiktorio ku liñanan di nos partido, pero nos ta keda mantené kiko ta palabrashonnan ku nos tin ku nos partido i kiko nos a kampañá kuné i kiko nos ta poniendo den nos kampaña, kon ta bisa, nos programa di gobernashon. Kon tal, importante ta pa nos tin un hende mira ku nos tin ku nos ke trese un mihó nivel di Konseho Insular. Anto un tin kuenta ku ta kibra gobièrnu pasobra e kosnan ei ta trese insertidumbre den komunidat, ta trese insertidumbre den Eilandsraad mes, anto mi no ta kere ku e komunidat ta benefisiá dor di esaki. Danki pa a skucha mi, mi a bai djis un tiki largu pasobra mi a haña hopi importante i mi ta hañando hopi great kon boso a bai te den diepte pa por a splika Sigur e e rolnan di Eilandsraad y y y y tur e cosnan cu tin rondó di nan. Feliz tardi. Danki, tene. Bo, mi verwacht otro di Jona. Bo, el a spliké, na, na splika chikí. Dus, en berdad, nos, e, nos a pasa e tres cosnan di representacion, traha cuadro y controla. Te na e momento aki, ami ku bo ta yega na e konklushon, mi no topa niun motibu ku si e e miembro di Raad hasi e trabou ei manera nos a deskribí aki, ku por tin motibu pa basha gobièrnu abou. No tin, tòg? E ta hasiendo su trabou. Ta importá kua gobièrnu si ta tampoko. Loke ku ami a eksperensiá so mi hopi ratu mi no ta sigui Eilandsraad. Anto e manera e momento ku mi a yega akinan ku e dia ku mi a skucha ei mi a tone atenshon pa mi skucha basá riba e e asuntu di tradó di mes mi a bai pone atenshon riba loke tur e miembronan ta trese dilanti minütnan pa nan papia. Mi a haña Yona kabi papia ma e manera ku el a hasi e kos el a demostrá e libertat. I bo no a mira e entre e ku su koleganan di partido. Ta un kuestion di tempu. Un a bisa e un a bisa e ta eens ku sinku E ta haña ku mester tin espasio p'e papia anto usa e tempu n'e manera korekto. I el a bini na votashon, el a empatá, gezaghebber a disidí ku ta hasi esun di dje. Mira, kon a kaba sigui. Bon, ta bon pa hende komprendé tambe e tres kosnan ku nos a bisa ei no ta konta Pa un partido of otro partido. E ta konta pa tur nuebe miembro. No tin koló. No, no, e ke me, juist, ke me e regla ei ta konta pa tur miembro. Tur nuebe miembro tin e outoridat di representá su tra su votadó, e tin di traha kuadro di maneho, dus stipul'é begroting, etcetera, i na final kontrolá ku si loke el a stipulá ei esun ku el a nombr'é, pasobra ta nan a nombr'é. Ta nan ta doño e trabou di e tres diputadonan. Esei ta ame mi ke pa meneer Wout komprondé diputadonan den relashon nan ta trahadó di Konseho Insular, ku otro palabra nan ta trahadó di komunidat boneriano. No robes pa drechi. No ta contra, no Conseho Insular lesa pueblo ta den servicio di e tres diputado. No, e tres, ta p'esei nan ta haña salario tambe. I ta p'esei Conseho Insular no ta haña salario. Tambe como Nan ta mira, haña. e como mira e doño di trabou Sí. cu a busca e trahador pa traha. Correcto. Men di, E doño di trabou no tin salario. No tin salario. No, e ta, e ta probecha di e frutonan. Frutonan cu Ok. e trahador esun cu tin cu ehecuta e trabou ta haci. Ok, ke men esei nos ta cla cu ne. Bon. Si nos komprondé esei, ta nifiká ku Konseho Insular su miembronan no mester brasa den amistat miembronan di Konseho di Kolegio Ehekutivo. Nan no mester ta un. Laga bisa, awor rati no Feliciano a trese den e parti di deporte, el a trese e parti ke meme riba bo ta bisa, nos ta amigu. Sí. Nochi ta hunga den Real Rincon, pero amigo nos ta. Sí. Ami ta hunga den Ariba Peru. Nos ta topa riba tereno di bala, nos no ta amigo. No. No. Den caso. Amigo prome cu wega, anto cu despues di wega. Corecto. Den caso di Conseho Insular, cada un ta haci nan trabou manera e debe ser y nan amistad nan ta eherce despues di ora di trabou. De ora di trabou ta trabou. Un ta pasobra bo ta mi amigo, ta mi di partido. No. Bo tin un trabou pa haci cu bo responsabilidad. Ami tin un trabou pa hasi ku mi responsabilidat, nos ta hasié mas mihó posibel. Esei ta nifiká ku nos no por clash ku otro? Sí, nos por clash. Por tin momento ku nos ta diferensiá di opinion. Mi ta bolbe ripití, ta ora e diferensia di opinion bira di tal índole ke ta di prinsipio, e ora mi ta hala bèk mi sosten fi bo. Anto bo ta bisa bo tambe? Sí, mi ta bisa bo tende, bo sa mi no ke pa bo sigui atendé kos pa mi pasobra bo ta hasié kompletamente otro. I komo diputado tin ku komprondé esei tambe. Anto bo ta tuma bo, si, bo por hasié dos manera, bo por warda te ora mi bisa bo e, pero bo por sintié ta bini, bo ta wak. Rutte a mir'é. Rutte a sinti ku tur partido den oposishon. Ora ke la baha a bisa nan lo ke traha den un proximo gobierno ku VVD, ku ta partido di Rutte, pero no ku Rutte. Dus el a sinti mesora tende, ami ta esun ku ta para den kaminda. Dus ke el a hasi sabí, el a bisa nan tende, Ora ku elekshon bini e biaha aki, mi no ta lider di VVD mas i mi ta retirá for politika. Dus el a kita e bientu for di den bela di tur hende ku a bin pa batié, nan por heba batié. Stratégicamente. El a tuma su su su. Stratégicamente. Korekto. Dikon? Pasobra e partidonan. Ya nan a demostr'é. Ya nan a bis'é kaba òf a rekonosé ku kiko pasa. VVD ta bolbe bin bek. Sí, pero no cu nos no ke pa abo. No ke pa abo, pero e ta hala atras. Anto di VVD tambe ta bis'é tambe, di brother, cu bo, si nos ke keda den gobierno, eh? Sí, nos por habié, nos por habié. Dus, e pidi mi a cuminsa duna, ke men, mi no tin mester ta un cu BC, esey ta pa mi amigo Wout comprende, nos no mester ta amigo di BC, y no pa nos ta un. Nos un ta pone caba den nos trabou cu nos tin cu haci. I si mi tin ku reklamá diputado? Sí. Esei no ta nifiká ora mi reklam'é ku ya kaba mi kuné a kibra ku. Kibra, ku gobièrnu a kibra. No. Si por yega un momento ku nos nos diferensianan ta asina fundamental ku e ta bisa tene ami por sigui ehekutá loke bo ke, mi ta bai, òf ami ta bisa e tene mi no ke pa bo sigui ehekut'é pasobra bo no ta hasié manera mi ke, mihó bo baha mas lia posibel. Oye bo ta lia. Bon tardi, bon tardi Nòchi, felis atardi mèrdia pa boso. Nochi usa mi ta gosa Reni. Reni a sali completamente fe un un laga mi bisa awor cu Reni no ta riba lista di un partido ke mester sali defende un partido Reni ta asina neutral Reni ta trece e cos asina bo sa con con dilanti liber awor ei tambe mi ta gosa Yona mi ta gosa Yona na e manera Ku Yona a duna e oposishon e sosten pa por papia habiertamente, pasobra eigenlijk oposishon tin e palabra pa e pueblo boneriano. Ora nos papia di kahida di gobièrnu, anto esaki mi ke, mi ta kere ku Yona ta skucha mi. Yona a trese dilanti ora ku mester a vota pa e begroting. Jona a trese un un kos masha importante dilanti. Jona a trese su pakiko e ta vota i el a esigí. Jona a esigí. Anto pa tur kos bini na na tempu, na kosa. Mi ta spera ku Jona ke ta para asina manera un pali moen, pasobra bia pasa anochi Esther tabata keda vota tur bia pro i kontra. Tabata esigí, pero e kosnan a keda pasa Reni te diesun di juli 2023. Ja, Ku oké. te ainda un tin stukken, ku te ainda un tin besluit. Un bia mas, kaida por yega kaminda Jona ta kansa. Ja. Pasobra ami Betty Noulana tambe ta kansa. Ja. Anto e ora ei ta un movementu kaminda Jona no por mas, sea ku Jona ke keda pa civilisa laga nos bisa hopi hende sinta den Pasangran trese otro un cambio como hobennan pa hobennan keda mira cu ta asina ki cos tin bay keda educa Juni Wout pasobra e tin eduke pasobra e gaya ke echt riba dialo cosa di partido sali defende Ki yama Hennyson Tilman. I Hennyson Tilman tambe. Hennyson Tilman para riba bo pia brother. Bo ta un futuro bienestar pa pueblo boneriano. Representa na Boneiru i den Tweede Kamer pa sintando no mesa kaminda Betty ku ta trese awe palabra di forsa pa bo dilanti ku mayan por ta orguyoso pa bo den Tweede Kamer mes. Ja. I un bia mas, nochi, un bia mas, mi ta felicita Jona cu e e e e forma cu el a bisa Clark tuma palabra pasobra bo tambe sinta den Pasagan. Un danki un bia mas, Danki, ok. i Reni, bo pensamentu tambe ta clarito. Danki, Un ok. danki. Danki Betty. Oyente bo ta liña? No, no si, bon. Nochi la mi. Bon, laga nos bai riba e kaso mes. E kaso. E kaso ta masha simpel pero atrobe bo mester lesa. E kaso ku a sosodé ta tin mester tur e beheitnan ku ta tin den Eilandsraad. Ta masha simpel. Un accountant ta kontrolá kuenta anual di di pais. E ta tin e actornan ki tin. Bo tin hefe di finanzas, bo tin e accountant, bo tin e gobierno y bo tin Eilandstraat. Ma cabe bisa Eilandstraat ta esun di controla. Pero prome ke ko yega pa Eilandstraat controla, e hefe di finanzas mester a mira e rapport cu tin diferente gastonan asi cu no tabata presupuesta, cu den cual den Wolbest ta para cu e, of den Finbest, Ku e ta esun ku no tin mag di aprobá ningun sèn ku no ta presupuestá. Fout number un, hefe finansa. Fout number dos, accountant. Accountant ta traha su relato, e ta yega na un goedgekeurde, e mes ta bisa tin un par di kos ku e mester basa su aprobashon riba dje. Ta getrouwheid, ta realidat, ku loke ta skibí e tin ku sali fechi be ku a sosodé. A resultá ku tin kosnan skibí den e jaarverslag ku no a sosodé, sènnan ku aparentemente a sali ku nunka un sali, un di nan ta esun nan mester a bai bòg. E di dos ta e ke ta konstatá korektamente ku e fout hasi riba e shete miyon di e seniorenregeling ku e nan a buke riba kuater aña, nan a plam'é riba kuater aña, siendo ku e kompromiso, e kompromet, nan a komprometé den aña binti 22, enton e lei ta bisa ku ta den aña ku bo komprometé bo tin ku pone e sèn. Dus e shete miyon no por plam'é, bo se pone den binti 22, ta p'esei bo ta tin un, oké. E ora e lei ta bisa e koe yama begrotingsonrechtmatigheid. Bo a hasi algu ku ta kontra di e lei ku ta regulá presupuesto. Ora bo hasi kos ku ta kontra e lei ku ta regulá presupuesto, e manera pa bo korigié, si, ta, nan ta yam'é Bestuurscollege ta bin ora cu un proposicion cu yama un decision di indemnisacion. Eigenlijk schadevergoeding of of drecha cara. Ok. Eilandsraad tin dos cos pa haci. E ta e por acepte of e por keda sin acepte. Si e aksept'é, ta nifiká e ora ku e ta stipulá e jaarrekening manera e ta ku e korekshon ku e indemniteitsbesluit ei. Ya? E ora e ta nifiká tambe ku el a duna. E palabra ku yo no por a pronunsiá. Si, e ta ta fásil. Dus ta ta kiko ta bisa korigí daño ku base. Anto e daño ei no ta un daño kastigabel. No ta ku esei ku bai hiba Ministerio Públiko pasobra diputado a hòrta sèn. No, e ta un daño kontra e reglanan di begroting, kontra e lei ku ta regla begroting. Bon, e ora ei si e Eilandsraad aksept'é, ta stipulá e kuenta anual manera e ta i e diputadonan, bestuurscollege, ta haña decharge. Nan ta haña un bendishon, bai kas, no ta mishi ku bo sa mas. Sí, natural Eilandsraad ta laga e bai asina, ta bisa tene tin ku korigí tene, mira pa e koki bai mihó, etcetera, etcetera. Si Eilandsraad no aksept'é, nada no pasa tampoco. E lei di Finbest ta bisa e ora ei, bestuurscollege ta mand'é pa minister na Hulanda ku si ta stipul'é. Kon e minister stipul'é mi no sa pasobra esei mi ta den e sapato di e minister. Dus, pero pa dis bisa no atendé ku e kos manera e ta, esei a krea tur e bululú pasobra oposishon a keda mustra tende e ta un daño ku bo a hasi kontra di e lei ku ta regla begroting. Oyente bo ta lia. Nochi, ey bo sa gosa trobe. Bo sa, mi ta gosa e programa aki, no? Mi a tende Yona hoy, mi tambe a gosa Yona masha, pero awor mi tin un preocupacion, no? Ke tu bay? Bo sa dicon? Pasobra cu henter e pueblo di Bonaire tin cu pensa cu ki bon. Ami ya ki bin riba dje cada bes, mi ta boli bin riba dje trobe, ta e retonde cu e stukkennan ka perde. Tur hendenan cu ta sostene coalicion, cu ta sostene diputado Kroon, cu ta haci kico, Niun ta pensa ku Kroon su papelnan no por a pèrdè pasobra ku e konai mester ta na belastingkantoor nan hendenan ku ta tabei asfaltá ku traha retorno mester tin e stuknan. Ke men di ki dia nos ta haña sa kiko a bai presisamente. Esei ta raad, Ebert. Ebert, raad, sea ta oposishon òf koalishon por yama un reunion i atendé koe pa ser'é. Awel ta esei Ta ami nan ke mester pa hasié, ora ami di ku bo para por tin hasié paso no. No, pero nan tur ta sinta tende ora aki. Ya. Bo komo ne esnan ka drenta nobo den partido tambe e gai ku ta sinta laatste si ku bo e ta hasi pret defende e hendenan ei. Nan tin ku binke ku nan dilanti. Awor mi ta yama Raad, Eilandsraad di Boneiru. No, ban pa bai pa nos sa. Anto mi tambe ke sa, mi ta buta saka sek awor aki e ochoshen e ochoshen mil dòler ku ta falta pa hasi e retorno bèk manera e ta ta. Anto despues nan hasi e kruising, T-kruising. Unda esei tambe a keda. Tur eseinan ta konan ku pueblo di Boneiru mester sa un tami, pero e kon ta bai personal kontra niun hende, No, pero no, e no, no echo komprende. ta ku e kon aki tin ku kaba ku nan. No, ta bo derecho i ta derecho di Eilandstraat pa kontrolá i trese klaridat. Si ta tin ku a bai robes, korigié. Awel Ami tin un si, problema, awel. pero hen, nos mester madurá, si no, si no, nos no ta madurá, anto e ta krea akifó e impreshon di quítate tú pa ponerme yo. Ke Awel si. significa? Ami ta keda ketu we pa dia ami subi mi hasi me koku. Awel juist. Entonces p'esei mi ta hasi mi yamada awor aki pa ultimo bia na henter Eilandsraad ku tur esnan ku ta sinta tende awor aki pasobra riba mi Facebook mi ta skibi gluipers pero na e radio tambe ta hopi gluipers tin nan ta tende pero nunka nan ta bel bisa nada nan ta duna nan opinion. Danki pa Awel bo bo. bo opresión. Oyente bo ta línea. Feliz. Sí, Otadi, mi, Otadi. mi ta skucha, mi ta skucha henter e komentarionan, e opinionnan, ku tur e asuntunan ai di polítika. Sí, ah, ok, sí, ah, Feliciano, bo, mi ta duna esun di mi wak. Ah, na promé lugá, tur pais ta wòrdu dirigí, manehá pensamentu polítiko. Ta p'esei ku yama Politica cu politico. Administracion di gobierno ta carga e pensamento di politico, nos tin cu educa nos mes pa siña esai. Anto locual cu ta pasa cu miembronan di Conseho Insular nan no ta riba e nivel pa corigi nada y esunnan cu ta ehecuta cu ta Bestuurscollege tampoco nan ta riba e nivel pa comprende tampoco e structura di gobernacion di Wolbes ta pesai e cosnan ta brua y Asunto di saca stek cu hinca stek bek e koe no ta existi mas por dies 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 pa ningun gobierno cu sinta pasobra e problema cu ta sinta ta minister di Hulanda ta take over. aki na Boneiru, pero e biaha pasá nan a usa e asuntu di bestuurakkoord, e biaha aki e minister tin responsabilidat pa sigui mantené e gobièrnu manera ta e bo. Anto hopi hende no sa esai, nos mester buska kosnan pa nos por sa i pa nos por duna nos opinion pasobra ta un bèrdat tin pero tin hopi mentira. Pasa felis tardi. Ya. Bo, mi ta mi ta purba splika kiko gobièrnu di Boneiru no si. Ya, dal bai. No splika mi ta splika awor Fele awor i. Dal bai, papia awor. Den pasado mi a yega papia ku un lider en tema, lider politiko pa nos forma hinka un sistema di duna les, staatsinrichting, na tur politikonan, tur ku ta interesa, pero lastimamente tur kos ta kai na awo. Ta meskos ku e empleadonan di gobièrnu Awendia nan no ta haña lès mas den trabou. E konsei ta nan mester bin ku e sistema, duna e e lidernan plus e kandidatonan lès den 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 loke sea. No chis. No, mi ta discu. Bueno, ami no ke ami no ke defende ningun hende, pasobra kada hende tin defende nan mes. Dikon Clark ta sobresalí? Pasobra mi ta maginá mi ku ora ku el a disidí ku e ta drenta polítika, su tata defuntu a bisa tene, pa bo drenta polítika bai studia. El a bai universidat, el a bai studia su bestuursrecht. E kab'é, ku el a kab'é òf no, el a bai studia e regla di publiek administratie. Ta p'esei e ta dominá e materia. Anto, anto bo por tum'é na malu bisa ke ta hasié dimas, etcetera, pero, pero te esei ta su trabou ke tin ku hasi. Ta su trabou, bo tin ku studia p'e kosnan aki. No ta bai. Ami tambe a bisa, mi a bisa Daisy, bo sa tin ku lanta un skol politiko. Pasobra mi ta sinti, ma nos a bis'é un ratu promé ku ku trabou aki, politika tambe ta un vokashon. Meskos bira meneer di skol, bira pastor, bira sùr, bira ta un vokashon. Anto, ora bo ta hasié bon, e ta bira un profeshon. Pasobra ora bo ta haña bo sèn pagá p'e. Pero bo por bai drenta polítika pa e sèn. Mi ta mi ta sinti manera ku hende ta drentando polítika awoki pa e puesto, pa e posishon, mi tambe ta den polítika. Anto e vokashon a bai. Nan ta dediká na dje. E konosementu masha importante. Masha masha importante. Mi ta pasea den sindikalismo. Ami ta mi ta 76 ami ta 24 ora ku sindikalismo. Pasobra si ti as den e 24 ora ta pasa ko ku si mi no ta alerta el a pasa mi forbei. Bo bo si si no no hasié. Si bo no dediká na e mi ta imaginá mi Renny na su trabou, bo tin ku dediká. Pasobra si bo tin ku kohe un buki lesa ki ta pasando den mi sa abo ta komo e koriente no di òf di mantenshon. Bo bo tin mi ta imaginá mi hopi téknikanan nobo ta riba riba tereno di aeropuerto bo tin ku wak. Bo den kaso ke mi no ta den parti di No sa kua ta dis mi a duna un ehèmpel. Pero bo ta den parti di aviashon ku kada bia tin prosedura tin kosanan nobo ta bin bo mester ta al tanto di O yega o beinta ocho or pachò bai kua sinku or pachò kas anto despues ku ora nan beoordeel bo bisa bo termineer bo por subi bo ke rabia si mi beinta trabou ta si bo ta bini ahora pero bo no ta pone bo mes na altura ki desaroyo tin bo tin ku pone bo mes na desaroyo pasobra mundu ta bai laga bo tok den politica idem dito awor den politica den e kaso aki di Eilandstraat tin dos tres un par di documento masha importante ku ta Wolbes. Ku ta esun ku ta deskribí e ròl, e responsabilidat di kada órgano, Bestuurscollege, Gezaghebber, Eilandsraad, Rijksvertegenwoordiger, Rekenkamer, anyway, e ta deskribí henter nos struktura i nos relashon ku Hulanda. Tin Finbes, ku ta esun ku ta regulá kon bo ta atendé plakanan di nos. I tin Reglamento di Órden, kon bo ta dirigí, kon reunion ta desaroyá. Les'é! I si bo, ora bo bai, bai kuné. Bai ku den pone habrí. Ora ku klaar papia ku kok, ku bo ta haña ke no a papia koreo, bisa tene artikel 20 aki. Asina tambe kok den den Anto ku ta funshoná to. Wak bo ta traha, bo tin lei laboral, bo tin cao. Hende, bo tin un problema ku a tref bo derecho, bai wak kiko cao ta bisa bo, bai wak kiko e lei ta bisa bo. Korekto. No tira den laira bo. No keda kla. No keda kla. Oyente bo ta lia. Sí, bon tardi. Bon tardi. Pa kuminsá mi ta apresiá e splikashon detayá ku bosan ta duna nos komo oyente. Anto e último punto ei tokante di mester siña entre otro staatsinrichting. Mi ta haña esei ta un punto válido. Anto staatsinrichting ta solamente un pida chikitu di e totalidat mi ta kere. Sí. E base, Pasobra, e base. pa pone hopi simpel, tin cierto reglanan di wega, anto nos sistema tin e reglanan di wega. Pero ki ta pasa? E hungadónan ta muchu sabí pa e reglanan. Na ingles nos ta bisa e reglanan ta outdated. Pues, dor ku mi ta muchu sabí pa e sistema, e reglanan, ta pone ku mi por subi riba e òf mi por surpasá e reglanan òf mi ta buska e burakunan di tal manera mi ta logra mi meta. Anto e nos sistema ta un tiki antikuá pa e hungadónan riba vèlt awendia. Awor, pa bin bèk riba e asuntu di, okey, komunidat ta haña ta nesesario pa e pa nos representantenan haña lès, kurso, entre otro, staatsinrichting, etcetera. Segun mi no tin un manera pa obligá e grupo pa hasié. Pues si no por obligá, kon e ora ei por stimulá di tal manera ku esei ta ser ehekutá? Lo mi tin gana di tende bo opinion al respekto, Nochi. Ok, mi opinion ta partido. Partidonan por funciona a la mil maravilla den esey. Partidonan tin un don, y bo ta mir'é, cu nan ta descubri candidatonan potencial pa pone riba lista pa bay cune. Anto den e den e preparacion ey nan por, antes, ami ta papia un tiki di Corsou, mi sa cu na Bonaire ta mesco, Pero bo ta tin un partido su Kai Pueblo den Penstraat. Tabata centro di preparacion pa un hende bira nacional. Awe mainta casualmente mi a papia cu un di nan cu ta señor Balborda, mi ta mi ta tribi bende su nomber, cu ta un nacionalista, e ta splica mi con Maria Liberia Peters ora e tabata studia tabata form'é, moldi'é pa el a bira politico te el a bira minister den den un dje gabinetenan. Bo ta tin Kai Pueblo. Bo ta tin na Kòrsou, bo ta tin na otro banda na subi seru ei bo ta tin Sentro Partido Demokratiko. M'a bisa bia pasá e alumnonan di di preparashon den Sosial Demokrata na Boneiru, Glenn Albertina, Hans Els. Nan a bira presidente di di e sekshon Hubentud Demokratiko. No ta por nada bo ta bira ei. Ta pasobra bo a haña preparashon pa bo bai den dje. Mi ta magina mi ku na Boneiru tambe ta tin temporadanan ku partido, tur e grandinan, UPB ku Demokrat, tabata tin nan sentronan di, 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 no sentro so, sentro di, mi sa ku UPB ta mará na Otka. Ami ta kòrda ora ku ma ye. No se, no se, no se yegando, si. Mi ta kòrda ma, ma yega den, den Demokrat tabata tin ala hubenil, nos ta ta, no ta tin elekshon ni nada. No. Pero nos tabata bai na, na. Centro comercial den calle Nana mes hunto cu Peter Silveri cu tur tabata taña guianan cu. Si men e amigo mi contesta pa mi sereta mi ta kere cu partidonan den prome instancia tin un deber y mi ta kere cu gobierno di Boneiru tambe por cuminsa stimula y promove cu ta bin un scol na forma por ehempel pa bin un materia politica ciencia politico. Mañana nos ta continua te mañana cu Dios kier. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana.